ase ensemo ya basipogetaorio imeye bunge abo basiabirekawe sokya na kwerera makongwari bawetera asengeyo anene ogotekerania amagania abo akeraritko ne magega iyo musbati oyo kwerera bunanigo babetega kunyomwa enka asibanyomire abasibati babere ikyo ireire omugako ye kubatiga bachandegete asibono baganirie obokonyi bwabene umurikeito Julia Kerbo noroboti uru Nechi kilomita 3 korwa setani ya Nyamache, Bugetara Ward sub-county ya Nyamache. Umera nane familia ya Merin na Jacqueline abasokere tumugakoyomo na kanyora bane 14. Inchara na maruire nebimo byabo byabire biko bacande familia ye wetani miaka 20. Wana watu tubwato bakoma bana sana. Njebye komenu nandiga kondwarete. Mbwata wana saba bali. Abao. Saba. Abisikabane. Wahisikabane omura batatu. Wachikanya gitari. Nyonya mati indi. Iwangu andore check up. Ngoya nali check up rakirinde. Nambe sati yongo chiero. Olwa ndenga ndikisire ibosongo. Nawana waga ndawandenga wikangania Italian na wakiri wana besanchio. Wanene akinko genda abana babwato bone tubwato bakuno nkende gitayo na kyori iri nyagitari bese tayo abana bane secondary bari bose abande primary abande secondary wadene purema secondary bari balenga bari secondary babiri bari moiseke abaiseke moiseke mbona ali nane awona nabairi bako basomi taringa ninche nkurwe besa no yo mitonera na bara kina bangwanda bali sukuru nende na njirende teyo basi na mami akito chapakuru anja marieta nenkuru kumeri kwamboka enkaya itentangani nkurbo basiga lebo kimweri oyo mumanyo nyanga Tatabiri tukondiro rabo ko taranyora no ekebaru. Amatuka mangi nabo turaba amatuko no ena tatamagima. Kebaru atutanyoretia ndo citore igo goriri tukorigima. Nabego ikiransa ijinda abana bekomeri go ikesukuru oroche babera ori tukorigima. Koira na gocha saasite gendo kiabora nkoba omwana no mokepi okorokuna omibona igo bwate emyaka 6. Akarware sukuru esauriye njara omwana uye akagireka pia anye report gegocha bakanga nkagura bakekerongo ike sukuru nganyara ng'omwana agoyete kumbe igachieta akagoya pia njara akararo bunyasi igoro abarimu bagetiga konywe chae babekeirwe mesa igoro baka omwana uriye chae negekombe bakarusio mugati ebipisi bibere bakamuakari omwana uri akamanya gocha moya akoroche bakamoikaransi asaba amate bane n'abasani bane bonsi pi yonko basabo bokonyi gaki bankonye gendo gekoro kwenyomba asenkorara enyombe tene no igagaki nindara inse pininta tware getanda goso moito nabonkorara inse kogicha banga gachire nyomba gaki bankonyera abana nonye nkende ikibakuri basi na mami mbokonyi kyoranyale kubana njiga kino ncendagira timbwati unabona ngunywa mariogo besa ndagira teyo akibona bona gotuko onkwati kubogakia indi korara ene namba y'umunyagitari nabona gukwanika ngenda tekweyaniwe namba yesimu 07 17 60 59 61 Marieta Samson Ondieki. Tengo reporter ya Ndizi TV kure sub-county ya Nyamache Ndoke Julie Kerubo.